Monita Mohan Tripura. Beneficiary wngkha Rakesh Deb. Khoroknwi puila power leader ba chini Prakta Tamani. Puila ni beneficiary. Bo khe স্যারকে খুব খুব আমার পক্ষ থেকে খুব খুব অভিনন্দন, মানে খুব ভালো হয়েছে। কারণ আমার জায়গা সম্পত্তি একটু বেশি না, কোনো ধরনের কানি দুই কানি মতন আছে, এটা আমি চাইলে এইসব একটা দিয়ে সেটা আমি ব্যবহার করতে পারি, আমার জন্য খুবই ভালো হয়েছে। আপনার নামটা? নারায়ণ দাস। বাড়ি? বাড়ি এমপি নগর, এমপি মানিক কলোনি। আপনি এমডিসি স্যারকে কিভাবে ধন্যবাদ দিতে চান? স্যারকে আমি অনেক ধন্যবাদ দিলাম। মানে, আন্দোলন করতে আমার মনের মাঝে অনেক চিন্তা ভাবনা নিয়ে আমি স্যারকে আমি ধন্যবাদ জানাইলাম। Gamaisora bini tractor manmani ru hambai rokha MDC no. Chini khai bukung bara. Chwng hambai ma rwo MDC no. Bo MDC? Sadagor MDC. Ang khai ani bumung kha Mohi Chandra. Khai panchayat khai Ompisora. Tini tam tam bakjak kha oro norok? Ako mini patla bakha khai jal, bera jal bakha. Norok omo manwi bahai ma tongkha? Manwi hamjak kha. Chwng manman. Bwskangni chongmari rogo sabono vote rwnai? Bwskangni chongmari da Nini sinimung? Bisi Sadagor Koloi no. Nini sinimung se? Ani sinimung kha Mohi Chandra Mongso.